El reto que tenemos quienes ostentamos conocimiento de lo que es la devastación que ha sufrido nuestro querido territorio, que es del 60%, pues ver este tipo de obras nos da ánimo, nos permite tener fe en que sí podemos, si no revertir, cuando menos parar un tiempo la devastación que está sufriendo y entrarle a producir lo que los mexicanos requerimos para alimentarnos.